Helo pawb, hefyd dwi'n chwarae Minecraft eto. So, tro dwytha, wnaeth fi gwneud hwn a te. A rwan, dwi'n mynd i wneud y darn yma o hwn. Dwi'n mynd i trio wneud y clock circuit. Ddim yn siŵr sut i'n dweud o'n Cymraeg. So just I'm keeping just an arrow. Just fyma. Wel, dwi ddim yn gwybod faint gwneud ffwrdd na. So my clock circuit, ti'n wneud hyn. Gwneud hynna. Dwi ddim yn cweit siŵr. Dwi'n meddwl rhaid o mynd off a wedyn ti'n rhoi o. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod be. Na, mae dim yn mynd i gweithio. So os bysa fo'n gweithio, I need o dipyn bach yn slofach I'll repeat it. Rwan dwi'n wneud dau hwnna ymlaen. Unmwy. Be dwi'n mynd i wneud rwan ydy y lava yma. Wedyn mae'n mynd i edrych fel bod ti'n mynd i mewn i'r lava, ond ti'n troi fforma a dwi jyst yn mynd i wneud fel hynna so beth ti ddim yn gweld o. A beth yma arall sy'n rhaid wneud netherrack o dan fyma. Un, dau. So, bod ti'n mynd... Dwi'n meddwl bydd o'n gweithio bod ti'n mynd ffordd yn ôl, neu ti'n mynd i fyma. Ond i... Wedyn wneud hyn. Wneud... jyst wneud o fyma. Just in case. Yeah. Dyna ni. Mynd i wneud. A wedyn dwi'n wneud hyn. Cael hwn i fyny. Dywyll. Ond... Fyna
ein bars. Nou, hier zo. Het is een karikatuur. Een torch karikatuur. Dus hierna. Så blir det dim morgolan. Vi var här alla. Och den. Na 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 na. Na. Blocken av. Den är ny. Ja. Nu då. Jag tror jag tog nog bara skimma. Energi. Vet inte. Fysa hyn yn gweithio. Okay. Ti'n neud hyn. Fysa hyn yn dda os mae'n gweithio. Ti'n mynd yma a wedyn mae'n pwysio i fyny. Ar rwan, ti just yn mynd i cael ei hitio a wedyn mynd yn ôl a ti'n mynd ar... Ti'n mynd ar hyn a wedyn troi ac yn ôl. So, beth ti ddim yn gallu gwneud gyd o'r rhaid. So, os ti isio y dan olaf, bydd rhaid i ti mynd i lle arall. Dwi'n meddwl bydd hwn yn hwyl i chwarae. Hefyd eisiau newid skin fi. Dwi'n hoffi das nôl. Rwy'n o fyma. Dwi'n gallu bod yn lucsio efo Yoda fyna. Han Solo. So I know. Chewbacca. Princess Leia. Tusken Raider. Stormtrooper, Darth Vader. Ben Kenobi, Obi-Wan. What's it do? Okay. Boba Fett. Boss. Do you actually want a boss? 8080 Global. Morning Keeper. That's crazy. Also, yeah. This is actually
I bod yn nhw'n efo cape. I dod in. Ond I just yn mynd I fyma. Croeso I Tyned. Ond i'n mynd I cysgu yn fyma. O'n mynd I fyma. Ac yn cario ymlaen hwn. So rwan, ti'n troi a ti'n mynd I fyny. Just so dau o hi a cael carreg. Rhoi hwn. Rhoi carreg. Dau. A rhoi hwn. A wedyn... Dau carreg. Dau. Gwau. Rhoi tri fyna. Dau. Fyna. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Wedyn yn fyma, di just yn mynd I roi dau a rwan mae yna drop a'i trio dyma ni. Canlwn. Wedyn drop arall. I just rhoi 1, 2, 3, 4 lle bynnag ti'n planio. A wedyn dyma y diwedd. Okay. O, di ddim di gorffen wneud hwn. Cael ymlaen efo hwn. Adeiladu. Cael ymlaen.
Dyna ni. Dwi wedi gorfod y te. Fe gen i adeilad yn nesaf. Wel, dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth sy'n gwneud. Fel hwn a hwn. Ac cael hwn a hwnna. So, beth dwi'n mynd i wneud ydy adeiladu hwn. A dyna ni. Ydy hwnna. A dyna ni. Y Ender Dragon. Dwi ddim yn gwybod beth di digwydd. Mae'n just tan. Ar ben dy hyn yn fyna. Dyma hwn yn fyna. Mae hwn just darna hwn. So, iawn. Mae hwnna. Iawn. Eto. Dyna ni. Mae di ar ôl mae hynna di digwydd. Cael efo clefyd. Dwi'n mynd wneud lot. Mae edrych fel dwi'n heidio fo rwan. Fes a hyn. O mae wedi mynd. Mae yna un ffordd o wneud i cael y oer draig. Ond mae hynna dim yn hawdd. Ac ti jyst yn tapio y oer a wedyn mae'n teleportio rhywle ac wedyn mae jyst yn teleportio i fyma a wedyn mae'n disgyn trwy a ti ddim cael o. Di bron hanner ffordd. Come on. Come on. Dwi hanner ffordd. O, mae di mynd. Di jyst yn zonio. Cael ymlaen, gael yn y pen. Gael yn y pen ôl. Come on. Iawn yna. Da ni bron iawn. 1 chwarter ar ôl. A mae wedi mynd. Beth ydi digwydd yn fyna? Mae yna arw yn fyna. Dod yn ôl. Dwi'n meddwl dwi'n gallu neud o rwan. Alla ddim. Cael o. Yes! Dwi'n bron di neud o. No! Come on. Dwi'n mynd i neud o. Yay!
Man, das ist meiner cool. Die beste Guido Experience. Adama ni. So, wedyn mynd I wneud I cyfro I fyny hwn. Ac wedyn, ti'n gallu torio yn rhoi torch yn fyna. Torri hwn. A dyna ni. Dyna ni efo wy. Rwan, a'i darllen hwn. Yn cymryd E. I see the player you mean. Llefel blaif. Mae hwn yn Saesneg. So I dweud, yes, TK, it has reached a high level now. It can read our thoughts. Mae hwn yn dda. That doesn't matter. It thinks we are part of the game. Di'n hoffi hwn. Mae'n neud teimlad yn calm fi. I like this player. It played well. It did not give up. They're creative. It is reading our thoughts as though they are words on a screen. Yeah. Dion. That is how it chooses to imagine many things when it is deep in the dream of the game. Words make a wonderful interface, very flexible and less terrifying than staring at the reality behind the screen. Cool. They used to hear voices before players could read. Back in the days when those who did not play called the players witches or warlocks, and players dreamed they flew through the air on sticks powered by demons. What did this player dream? This player dreamed of sunlight and trees, fire and water. It dreamed it created and dreamed it destroyed. It dreamed it hunted and was hunted. It dreamed of shelter. The original interface, a million years old, and it still works. But what true structure did this player create in the reality behind the screen? It's worked. A million other players to sculpt a true world in a fold of the and created it cannot read that thought. No, it has not yet achieved the highest level that it must achieve in the long dream of life, not the short dream of a game. Does it know that we love it? That's the universe is kind. Okay. Dywych. I roi hwnna'n fyna. A cysgu. A wedyn I roi yr un yma. Mewn item frame. A un mewn yma. Ac a roi hwn, hein. So dyna ni. Hwna agor. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth i'n gwneud. I cael hwn. Neu I cael hwn. Yr unig un sy'n gweithio dwi'n meddwl dros hwn. Ydyn ni...
Na di hwnna. Hwnna. A di hwnna. A dyna ni. A cael hein a trio just rhoi hwnna fel hyn. Os dwi'n gallu... Na, ti ddim. Just rhoi... Os ti... Na, ti ddim. So... Rhwng hynna. Yn ôl. Dyna ni. Ti dim yn gallu neidio lle. Na, ti yn. Mae'n tri blociau. Done. Rwan. Ti ddim yn gwybod. Hwnna. Beth sy'n digwydd? Ar rwan. Activate rail. Echa. I gan ymlaen trio. Na. Beth dwi yn gwybod sy'n gweithio. Rwan. Boom. O, mae'n gweithio. Mae dim di gweithio. Oce. O, di eisiau neud rhywbeth sy'n hwyl. O, fy hyn yn hwyl i neud efo villager. Yeah, just Ti ddim yn gwybod os mae hwn yn gweithio. Ti di wneud o blaen, wedyn ti di wneud o eto, mae dim yn gweithio. A trio hefo capital ar rwan. Ie, mae'n gweithio! Mae...
Ti eisiau gwneud rhywbeth. Dyn bod. Mae hynna mor hwyl i wneud. Beth sy'n hwyl hefyd, cael dafad. Mond dafad mae'n gweithio. Mae ddim yn gweithio. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod. Pam mae dim yn gweithio? Beth i fod i gweithio mewn newid lliwiau? Mae di jyst i ffens normal. Cadw nhw allan. Push those. Come on. So. It's what? Oh my. Nee, dat is niet. Maar. Dim yn siŵr beth i wneud rwan. Eilla? Na, di ddim gallu. Cos mae'n dim villages. Just need shop. O ie, mae'n forest sy'n gallu fi. Oce, ci gyntaf. Dwi'n mynd i roi color. Na, dod yn ôl. Okay. Come on. Dwi'n cael enw I fo. Okay. Dwi'n mynd at anvil. Go on. Okay. No, dim. So. Come on, guitar. Ooh. Oh, nah. Ti ddim yn dod
i mewn. Come on, get up. Na. Sergi fyny. Come on. Pepe yn cael yn neu. Not at all. So then, don't eat. Come on, get up. Come on, get up. From my. Just ace there. Just yn edrych ar hwnna fi. Okay. Dwi ddim yn siŵr beth i wneud. O ie, siop. Ti'n hoffi am dipyn. Eisiau hynna ffenestri. Ac ti'n gallu gweld trwy efo. Os i jyst yn gwneud hynna. Ti'n beth o'n gwneud o un mwy. Down. Hynna. Fyny. A wedyn mae'n edrych fel hynna. Beth dwi'n mynd i cael yn yma di... Rhywbeth... A dim rhoi rhywbeth yn hwnna. A dechrau wneud y shield. Dim gyd... Dwi ddim yn meddwl i wneud chest. Dwi'n mynd i wneud masks yn fyma. So... Dwi'n mynd i cael y creeper. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Dwi'n ond eisiau 4. Masks a llyfrau. And I just need dau gap. Nad ydych fel hynna. I cael I dorri hynna a cael rhoi hyn yn
fyna. Dwi'n cofio enw iron rwan yn Cymraeg, haearn. Os da ni'n gweithio ar oes y haearn yn yr ysgol. Na, beth ti ddim yn gweld. So I just want I cael llyfrau. Cael hynna mewn item free. A sgwennwch y llyfr yn episode arall. Okay, I just need hyn. I sgwennu stori. So, ta-ta.